Uni, eson anam parju te ning o-e ma? Nanglitum aphan. Tomo, tomo patar. Chok ma? Ha? Ahok lo ha? Dei. Ar-ing sek ak, arving sek ak. Angkok along thondun lote, kareng memek imai. Pilo? Negative mathari. Negative kali, dei. Ar-ing sek ak, arving sek ak. Angkok along thondun lote monit atum kareng memek imai. Arving sek ak, ar-ing sek ak. Angkok along thondun lote. Monit atum kareng memek imai. Thekthelo ma? Kali friends aphanta parju tame lagile. Mathatha ya, asapso matha chetha pilo. Lake anuttin ta klemlo anta dei. Arving sek ak. Okay. Ar-ing sek ak. Ar-ing sek ak. Angkok along thondun lote. Kareng memek imai. Arving sek ak. Arving sek. Lata me nang just ta ningje tha nangtum kopilo nangning vang ningje ling ta melo. Arving sek ak. Angbong sek ak komi. Kali, arving sek ak, ar-ing sek ak. Angkok along thondun lote kareng memek imai. Kareng memek imai. Kopilo? Chini edalo. Matha chetha asap. Ini answer, eson bak nangthak tha nangtum pilo matha ke. Ning vang eson bak. Okay, I'm coming. Hello guys, welcome back to my Facebook channel. Eson ho. Bye. Kali, oh, romantic sang bo ha? Kali, jat do, eson bak nangthak than, eson bak nangthan tha. Arving sek ak. Oh. Oh. Pilo, pilo. Oh. Avelo. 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 Matha thu chetha, nangtum matha thu chetha. Kali? Nang song bo. Kali nanglitum negative matha dam nangne, negative kali lake. Nanglitum negative si matha dam rong lake. Negative kali lake. To nangthan tha to. Rengme ta rengmelo. Ar-ing sek ak, arving sek ak. Angkok along thondun lote monit atum kareng memek imai. Akhe no mathari he. Joi o. Joi o mati lake. Ha? Thekthelo ma? Ahok lo he? Ha? Thekthevek lo ke dei. Lake ino chomar lip he, vor veng he lalo dei. Ha? Kalima ke la? Vor veng ke pu ar-ing ta ingsek cherji, arving ta ingsek cherji. Kalima ke la? Ansi ino chomar lipji. Rengme ma rengme me ino chomar lip lote. Ha? Participant patar na me te thei ya. Te lo ni. Pula bang de katherak thek tik lo, so kur arje minak lo. Katherak amahang chedi pere lo ba.